Oi la bola tua fofoa. Oi la bola tua mate sangue no mariato. Matu mai le tua le tai au lo vaso ko io lo la pasapati. Matu te matu la fa tai au matu fa no no watu la. Talo le tua fa mo le gala ko ia si to io lo matu tapo ina. Matu tapo ia ko le tua na mo fio ina va tapo. Ai a versa tapo ina le tua matu tapo ia ko le moni mo fa ma. Asa fa ina te la le tua lo tu la so so no ni no no fa. Kalian mato, apagano so mato sempre so mato, o isso. Amém. God is good. All the time. All the time. God is good. Le lele tua. Taimi uma. Lele tua. Leia ma hosu le leo. Ekasia. Como eu por foi salam mo te aure. Salam mo se la hosu mo. Na ofifia ina wala tu foi mai ia chaps. Ma tu te oi le fale mio. Dia le tua. Wale sa ta tu fe ngai na me yasu au na lama. Mai se fu le malu mota malau. Ya le ngata fu leo fa na ya o na kalesia. Ya mai se fu o esa fai malanga i mo le ea. Le ala. Ya mai se fu le nei fu tu a to spei on tatu yai. Le vi ia mo fa teia le rofa ma sisi esio le tua. O la ngona nana fai salamu le tayar nei. Peu whapena se le ngona. O ai tu lama nei aso ma tatu maftanga. Ona le ngata le sui le tatu vai. Ya le sui fo le whafonga ma tatu whalongo pele iai le sapati. Ya vero leo. Fai le sui le tatu tofi o nei. Ma se poi le suma te gono ya le whaiva. Ma tau te momoli a toina alfa talofa, alfa whiroa. Ma ofo lofa atu si o tatu e pare sia e masanya. Ma ie maatu tua tapu nga mawata ka mamatua ya te manu maskoti na matua ya whatau. Ia mana maame ese o tatu e pare sia. Mo whairo tatu tua ulia ne sapati ta lofa la. Kaya ngata i lea Joseph a whiroa. Te tatu uso malo. Pia ma mai foi sultino ne te au tatu mafuta foi no tinamu tua. Le fionga ya futino por tinamu tua ya. A fionga leo tatu mafuta ne te au. Ta lofa fionga ya ngata fu leo nisi foi fai tatu. Mori mawina ne sapati. Se uso su fine e ngata fu leo fanau. Ma loso funuia, talia fifia o tau tulango iai le soma tatu maftanga. Tatu tapo ingo. Ya wale tatu tapo ingo le tua ne tayao. Ya le ngata fu lea, talofa tini. Wamuyo. Manmia sapati. Ibasalo leo fumi tayao ne. Ayo ile. Yo leo tatu wa ayo leo filo nia tatu tau inga. Ilawa mo mitinga na wa yas. Yesa tatu inantu le tua petu nya ya pita. Yo leo to sisila masfo ile baba yat. Yo leo matu mo neighbor tatu kofi. Yo natulea. Yo titono ne tayao. Yo la fatai mo au tula mo le so ye mo marmo ma fota tof ya mai sua famanu ma lord ta tori Yesu Kristo e mo moli atuai lo tu alfa talofa e alfa filo ta tu ti fata lofa e ta tu tofi mo nei le sunga ya pasta e
venta a wha toloto ia po sa ili po ia po tas corona so from tai to le fai ia natu lea ia suma tatu tof ia suma fai fi au ia pasta venta ia o ia le o longa lua i Samoa kalesia le fanga pe le ai le kalesia foi dispo uso tatu mafuta le kalesia i tautu fanga e pena fia foi sapato nisi foi tu foi tatu fanga i o latu ngā lua fatasi mona na ona o nana leo lo lua e tatu foi fi au ia ma ona ai tu lama ia ia nganga ia mas foi kalesia na foi tu le tatu tunu ia mas foi nai tu foi tu malo menatu lea ia na matu ne vai a misura tatu kalesia o te pata lofa i tatu tofi ne taiao ia ano no manua tofi ngano tatu klipe au le ngano le tua tala inai fai tore lani toi no mai fai toha mai spotu lama whaafonga tatu nu isi wha manga whare langi la tu whaafonga longa i na bona e ala se te au whaatoa pamnia le tue la na bona ma te au yo tafa yo lo Yesu me to ilo le te kono ya le feva fiti yo ia leo la molmolia ta to sanga ni mon onga fo le kalesia i lumo le whaafonga le tue le te au ta ta inga ia na whaalia ta to fifia tala ngai sa mingo le nei launga ta tutu lai me ta tu vei i lona vi inga o i lunga le ta tu e Mato te fia whaatai lau whio ni ni tai au lau sa pati. A wasa mato ta ape ape, tofu lava na tangata mo lama e wha. Vi ia lava lau whio letu, wei toi te tai mato ni ni tai au lau sa pati. O mato whailoa iai lumonu, ai leu tuonu. O mato mafuta, mana i o mato matua makutua. O mato mafuta mana o una te tai, ai mai se fo ia la silaso le kalesia. Matou mafuta foi uma foi au lo fatuna paulia wa la va ta usina le puai lo vi ia la fio le tua matou talo le fio le nita ya we si le fia e ia mana onga la we kalisia au matou manatu e lo manatu yo la fio
Mātou te talo atu ia te. Whai ingo mai se au wala whai ngofi. Au ala mai i humo lau ngālu. Mātou si nātu whakatoa i lau whio, lau auna. O lewe e tusi a au, o e tusi lima a wala mai ai se te au mo i mātou ni nei tai. Mātou te talo i lau whio, wha nā tusu e suenga. Ina i alu mana i ale whi au o nei tai. O le mātou i whonga le tua, e i la ma po nā i lau sini whanga. Mātou te wala au i ate wha mole mole, wha mā ngalo mātou wha le tu. Awa mātou te se yaso umaro mātou. Mātou mana uia lau wha mā ngalo. Mātou te talo i lau whio le nei vāenga o le sāpati. Ia iai au wha manianga i ate mātou umalawa. Mai lava i se wa pito matua. Se ia pāria, se tasi o pito titi. Te taini fo ia mātou ta ape, tai tai e lau whio i mātou. Ola mātou te talo lea lea tua a lātu lau sofa, o Yesu Keriso mo lo mātou li, mo lo mātou whao.
whamanuia whapitoa i le taulanga ma se fua. Se sila nei whamanuia i lona whamaina i lato. Ni whapena anu whamaina le tua ma tau i sosani e whaalautene i wafina. Ia so o le tua lo tala le lei ai e whia. Whamanuia i au, mato lima le tua na whoia ni taulanga. Ia te whafoi le tua. Foi nātua sai fua mo mātua. Ko la ngaula le tua pa ia ni mālia na lue mo la fiu. Ko tonu la ue kāre. Sini wha mangare mātua. Na ria mātua talo mo Isu. Amen.